Loz, baengh orn ndorm oc, nor wuov mbuo taux ziangh hoc zoux leiz-baaix oc, ninh mbuo guangc mbuo lengc jeiv waac nor wuov mbuo zoux leiz-baaix oc. Mangc gaax mienh muoz doic meih mbuo yiem go yiem fatv dongh meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm maaih nyei fai oc. Mbuo daaih daauh nzunc fai youc yiem ganh norm jiu-baang daaih nziaauc yie mbuo wuov deix wuov, maaih nor tov souv jiez sin oc. Mangc gaax meih mbuo dorh duqv haaix dauh siang daaih. Ih hnoi buatc aengx gauh zoqc diqv dien oc. Gunv zoux gunv namx jienv mingh nor zoqc jienv mingh loh. Ih hnoi naaiv yaauc suov ih hnoi jiex jangv horpc. Yuoqv nyei. Yuoqv nor zuqc dorh jienv lui-siouv daaih. Ok, maiv haaix dauh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix nor se mbuo ganh biauv mienh nor wuov, mv gunv gorngv camv fai zoqc mbuo daaih, norm week mbuo zuqc nor wuov fu-sux mbuo nyei Ziouv oc. Yie mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih ndorm aengx duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih, yie mbuo oix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc meih Ziouv ziux goux yaac caux domh yiem, yaac maaih deix duqv daaih, maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix maaih baengc yiem biauv. Tov Ziouv domh qaqv tengx jienv dongh ninh mbuo maaih baengc yiem biauv fai yiem morz nyei. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux ninh mbuo dongh yiem yaac tengx zorc ninh mbuo baengc, yaac bun ninh mbuo haih duqv longx, yaac haih duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo hnangv daux gaux dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Ih hnoi gengh buatc mienh zoqc ga'naaiv. Hello, hello, bun aac. Okay. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei maengc haih dingh laaih. Yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Liuz Ziouv oix dorh yie mingh gueiv jiex yiem naaiv mienh yienc nyei norm dorngx. Yie nyei lingh wuonh yaac taux doz-leiz, Ziouv mbenc ziangh laangh ziqc bun yie. Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih, haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngz, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yie. Yaac ndaangc gauh orn yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh ziex jienv yie. Njoux Ziouv tengx mbenc nyanc hopv laih hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix zieqv jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dingh, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Laengz zingh mbuo yietc zungv caux jienv souv oc. Ih zanc siou fongc horc nyei cuotv oc. Mbuo ih ndorm zoux leiz-baaix norm ziangh hoc taux mbuo fongc horc ziangh hoc, mbuo yietc zungv ndau wuov dongh hnyouv gapv eix mbuo njipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc, Ziouv aac, meih zoux yie mbuo Ziouv. A'hnoi ziux goux yie mbuo norm-norm leiz-baaix caux yie mbuo dongh yiem faaux njiec. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Norm ziangh hoc yie mbuo oix fongc horc, yie mbuo oix dengv Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Nyungc-nyungc yie maiv qiemx nyei ga'naaiv, Yie ganh dongh Tin-Hungh zeix daaih. Yie ganh dongh Tin-Hungh zeix daaih, dorn jauv yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh zeix weic mingh zuangx mienh, yie gengh haih taaih ninh nyei mbuox, baaux nzung ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh cing-nzengc. Tin-Hungh ceix siang-maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zipv duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging-borqc, hnoi-hnoi yie yaac cing gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ziouv muangx waac liuz gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh. Maiv tengx ganh biaux nduqc zuiz-nipv, hnoi-hnoi diev jienv gengh kouv haic mingh taux daaih. Maiv maaih hnoi, maiv maaih zanc tengx duqv ganh maaih baengh orn. Ziouv Yesu laengz daaih njoux mbuo, dorh ziangh haic Ziouv maaih la'kuqv jiex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging-borqc, hnoi-hnoi yie yaac cing ninh gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Dongh nqa'haav laai diuh tov mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin baaux nqa'haav laai diuh nzung oc. Maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv. Aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv, maaih ziex norm dorngx. Mbuo yietc zungv zipv mbuo nyei jiu-baang mienh gox Vicky daaih taan Tin-Hungh nyei Ging-Sou bun mbuo oc. Ih muonz mbuo hoqc nzung nyei oc. Aav dangh baac liuz mbuo hoqc nzung. Hello. Baengh orn ndorm meih mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz baengh orn nyei fai? A'hneiv gorx haiz meih mbuo yietc zungv dau. Ih hnoi yie gorngv nyei waac ndaauv nyei mv bei, yie tov meih mbuo longc deix noic orqc. Yie doqc Ging-Sou nyei waac aengx caux porv mengh deix nyei waac naaiv ndaauv nyei mv bei. Hnangv nor yie bungx diuh hnaangx ndaauv nyei oc. So meih mbuo mangc jienv meih mbuo nyei gorx-youz. Aav dangh ninh mbuo da'hnaqv deix nor, meih mbuo zuqc tengx yie fengx diux. Ok. So, buo hnyangx, Hey, Billy, can you change the screen for me? Mingh wuov norm. Buo hnyangx wuov yie gorngv ndaangc Ging-Sou oc. Yie taux daaih yie gorngv se wuov life in the Spirit. Naaiv mbuo nyei maengc yiem Singx Lingh. Yie doqc wuov Ging-Sou yiem Lomaa 8 zaang wuov oc. So we read in Romans chapter 8, where we saw the differences in living in the flesh and a life in the Spirit. Mbuo mangc taux mbuo maengc yiem mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz caux wuov mbuo gan Singx Lingh nyei eix leiz. Maaih norm dorh mbuo mingh buangh zuqc daic. Right? One life in the flesh led to death, and one giving freedom. Ziangh maengc yiem Singx Lingh, mbuo duqv njoux oc. The flesh was confined to the law and sin. Baamh mienh nyei hnyouv duqv zuiz caux zuqc daic nyei leiz. The mind was hostile to God. Mbuo hnamv baamh mienh nyei zoux nyei sic benx win-wangv oc. Those living in the flesh cannot please God. Ei ganh nyei hnyouv hanc maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Then we saw life in the Spirit, maengc yiem Singx Lingh. There was no condemnation, maiv zuqc dingc zuiz. Jesus set you free from the law of death. Yesu tengx meih leih ndutv zuiz nyei leiz-latc. About 2 months ago, I talked about be holy. And I'm glad that last week, Kam talked about living in purity, where he touched on aiming to be holy in all aspects of our life. Duqv i hlaax jiex daaih wuov, yie gorngv taux zoux cing-nzengc. Wuov norm อาทิตย์ Kam yaac gorngv taux mbuo oix zuqc, mbuo nyei maengc naaic oix zuqc ziangh yiem cing-nzengc. So, who remembers some of the reasons why we need to be holy? Haaix dauh jangx duqv weic haaix diuc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc? See, when I watch some of Dr. Charles Stanley's sermon, and they pan to the audience, I see them, some of the members are holding notes, pen and paper. Yie mangc wuov Dr. Charles Stanley ninh zunh doz nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo yietv jiux ninh mbuo jiu-baang mienh nor, yie buatc maaih deix nanv jienv batv, nanv jienv zeiv nyei, ninh mbuo fiev nzoih nzengc fin-saeng gorngv nyei waac. Mv baac mbuo nyei jiu-baang naaic, maaih deix gorngv maiv haih fiev. Loz-hnoi yiem loz-laangz maiv duqv hoqc, maiv duqv fiev nzaangc oc. Mv baac Mbuo mienh nyei eix leiz naaic yie za'gengh oix nyei oc. Mbuo maiv haih fiev nzaangc, mv baac waac naaic mbuo haih siou yiem mbuo nyei hnyouv nyei. See, we gain something, right? When we don't know how to write or read, but we gain something. We learn to keep and store the words in our hearts, right? So, I said, we need to be holy because weic haaix diuc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc? Lomaa gorngv oc, mbuo sienx Yesu daaih mbuo maaih Singx Lingh. Singx Lingh gorngv oc, mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. That was one of the reasons, because we are the child of God. See, Peter says, as obedient children, muangx waac nyei naamh nyouz, right? Mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, because our God is holy. Weic mbuo nyei Tin-Hungh yaac cing-nzengc. Mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz aqv, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. So, ih hnoi nyei hoc-dauh, today's title is Fruit of the Spirit. Hoc-dauh se gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv. This is from Galatians chapter 5, verses 13 to 25. Naaiv Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 13 mingh taux 25. Yie gorngv oc, mbuo doqc ndaauv nyei. So, today we will look at what happens in our life when we continue to be holy. When we live by the Spirit, and what the fruits are from the Spirits. Ih hnoi mbuo oix mangc taux mbuo zoux cing-nzengc fai mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo nyei eix leiz, caux Singx Lingh ziangh nyei biouv se haaix nyungc. Okay? Bun mbuo daux gaux, let us pray. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo ih hnoi duqv gapv zunv. Tin-Hungh aac, yie se mv maaih cong-mengh nyei mienh mv baac meih bun meih nyei waac bun yie mbuo muangx. Yie tov meih bun yie mbuo hiuv yaac haih hoqc duqv siou jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, haih ei meih nyei waac. Laengz zingh Ziouv meih bun meih nyei waac bun yie mbuo. Tov meih koi yie mbuo nyei normh, koi yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih muangx duqv haiz yaac haih duqv mengh baeqc. Laengz zingh Ziouv. Dengv Yesu mbuox. Amen. So I'll be reading in Mien, and you can follow along in English for those who can read in English. So it says, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Weic zuqc leiz-latc yietc zungv nzutv zunh juangc diuh se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv meih mbuo zoux hnangv hieh zoih, laanh ngaatc laanh, laanh naqv laanh, oix zuqc faix fim, nziex meih mbuo laanh zoux bun laanh nzutc nzengc. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih, meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonc horngh nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, Nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic, zoux waaic sic lorz haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Haaix dauh zoux naaiv nyungc sic, maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, zoux longx nyei sic, maiv ziepc zuoqv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv hangh. Maiv hangh. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh, wuov deix zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei, yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv, ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, maiv dungx taaih ganh hlo, laanh cuoqv laanh, laanh hanc laanh. So Paul wrote to the church of Galatians because the Judaizers, or the teachers of the Jews' laws, came in and told the Galatians that they must become Jews first and submit to the Mosaic laws before they can become Christian. See, Baulo fiev naaiv fienx mingh bun naaiv Gaa^laa^tie nyei jiu-baang, weic zuqc maaih deix Yiutai Mienh nyei njaaux sou nyei mienh bieqc daaih gorngv mbuox ninh mbuo nyei jiu-baang, meih mbuo oix zuqc sienx yie mbuo nyei leiz cingx daaih haih benx Giduc Mienh. But Paul reminds the church of Galatians again that they are free from the law. They are free people through faith. See, ninh Baulo fiev mingh mbuox ninh mbuo, jangx jienv oc, yie njaaux nyei jauv, Ging-Sou njaaux nyei jauv, Yesu njaaux nyei jauv, se gorngv leiz-latc naaic mv maiv haih hanc meih mbuo. Meih mbuo maaih sienx fim yiem Yesu, ninh bungx nqoi meih mi'aqv. See, he says, as the laws are fulfilled in this one command, love your neighbor as yourself. Baulo gorngv aqv, leiz-latc yietc zungv nzutv zunh, nzutv zunv, nzutv zunv, juangc diuh nor, dongh naaiv oc, se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. So you do not go back to become slave of the law. Meih maiv zuqc doix nqaang meih aengx sienx ninh mbuo nyei leiz-latc. Meih mbuo sienx Yesu mi'aqv, leiz-latc ndutv mi'aqv. So Paul says, walk by faith, walk by the Spirit, so that you will not gratify the desires of the flesh. Ninh gorngv oc, mbuo nyei hnyouv hanc caux Singx Lingh nyei naaic zoux maiv horpc, ninh mbuo zoux win-wangv. Mv baac Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev nor. So what Paul is saying is that you cannot battle the desires of your flesh under the law. He says, remember, the law only reveals what not to do. Loz-leiz-latc naaic maiv haih tengx mbuo borngz mbuo hnyouv hanc nyei oix zoux nyei. Ninh gorngv se wuov leiz-latc naaic mbuox taux mbuo gorngv mbuo mv dungx zoux naaiv, maiv haih zoux naaiv nyungc. Ninh maiv haih njoux mbuo. See, like a traffic light, mbuo niouv lutv taux douz siqv oc. If the light is red, that means what? Stop. See, you guys follow the law. If the light turn green, what do you do? You go. So you know the law. What if the light says yellow? Now speed up, get away! Douz sie orqc. Mv baac naaiv eix leiz gorngv taux meih mbuo hiuv nyei, maaih rules, maaih leiz-latc nor orqc. Ninh dorh jaauv mbuo nyei. So it tells us there's rules that we have to abide by. We know what they are. But sometimes, maaih deix baav mbuo mingh taux douz siqv mingh, mv maaih lutv nyei. Wuov ndaangc mv maaih lutv. There's no cars in front of me. There's no car to the left of me. Mv maaih lutv. Naaiv yie zuov lauh nyei. 10 second. Mingh duqv nyei mv bei lorqc. Right? Mingh duqv nyei mv bei lorqc. Okay. Or have you seen a child on their birthday? When you bring a cake in front of them, what do they do? Fu'jueiv gu'nguaaz nyei cuotv seix hnoi, mbuo dorh cake mingh an jienv wuov ndaangc ninh mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc? Nuqv mi'aqv. First thing they do, they stick the finger on there and take a bite. They know they're not supposed to do that, but they do it anyways because it's delicious. Ninh mbuo oix nyei oc. Ninh mbuo hiuv duqv horpc zuqc mv zoux, mv baac ninh mbuo zoux ndaangc nyei. See, the rules are there. We know the rules, but nothing is holding us back. Right? Mbuo hiuv nyei leiz-latc, ninh nyei rules maaih nyei. Mv baac mv maaih haaix nyungc haih hanc mbuo mingh zoux naaic. So Paul is saying, no, listen. If we let the Holy Spirit that resides in us, because we're children of God, guide our hearts, and we're obedient to the Spirit, mbuo ih zanc naaiv maaih Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo muangx waac nyei naamh nyouz, mbuo zuqc ei Singx Lingh. See, the Spirit gives us the strength to overcome the desires of the flesh. Singx Lingh bun qaqv mbuo, haih bun mbuo goiv hnyouv daaih maiv dungx, maiv zoux. See, it is by the Spirit's power that we can say no to ourselves. Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo daaih, cingx daaih mbuo haih gorngv mv bun mbuo ei mbuo nyei hnyouv hnamv zoux. See, Paul gives us a list of acts of the flesh. Baulo oc, ninh gorngv taux mengh nyei. He says, these things are very obvious. Mbuo hnyouv hnamv oix zoux nyei, naaiv buatc nyei, mbuo hiuv nyei, haaix nyungc mbuo oix zoux nyei, dingc maiv duqv. These are the outward acts of our flesh, and they are visible. Mbuo zoux waaic nyei, zoux deix orv sic nyei, naaiv mienh buatc nyei, mbuo ganh yaac buatc nyei, yaac hiuv nyei. Meaning you know them. Mbuo hiuv nyei, maaih leiz-latc mbuox jiex mbuo nyei. See, he lists all these ones. He says the first thing is sexual immorality, guangc liouh nyei sic. Impurity, zoux maiv cing-nzengc. Debauchery, zoux maiv luonc horngh. Maiv luonc horngh. Laengz zingh. Idolatry, baaix miuc-fangx. Witchcraft, bungx faatv. See, witchcraft, back in the days, they use herbs and medicine, psychedelics. Hnangv naaic zoux hnangv buov in lo haaix wuov nor, bungx faatv. Hatred, laanh nzorng laanh benx win-wangv. Discord, nzaeng jaax mborqv jaax. Jealousy, mueic jieqv. Fits of rage, qiex jiez. Selfish ambitions, nzaeng zoux hlo. Dissensions, bun nqoi, factions, zoux ziex guanh, envy, hanc mienh, drunkenness, diuv nquin, orgies, gapv zunv zoux waaic sic, and the likes, aengx maaih camv nyungc nyei zoux waaic sic la'haaix. See, when we see these, we know these. Mbuo buatc mv deix nor, mbuo hiuv nyei waaic sic. But there are some that we may not see, like the one that Jesus mentioned in Matthew. He says, "If anyone lusts with the eye, already committed adultery." Maaih deix mbuo mangc mv buatc nyei oc. Hnangv Yesu gorngv wuov nor, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngc yiem hnyouv henx liuz auv aqv. And then at the end of the list, Paul says that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Baulo gorngv haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. And then Paul says, but, meih mbuo jangx duqv nyei fai? Naaiv joux waac, mv baac, Baulo gorngv mv baac, muangx longx oc naaiv. Listen carefully when he says but. He says in verse 22, "But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there are no law." Mv baac Singx Lingh bun nyei se, fai naaiv ninh mbuo faan benx Gikc waac nor, Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv hangx. See, the acts of the flesh are obvious. Mbuo hnyouv hanc zoux nyei sic, mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo hiuv nyei. But the fruits of the Spirit are harder to see. Singx Lingh bun nyei se gauh aqc duqv mangc, mangc maiv buatc nyei. See, Paul is talking about the things of the heart, the thoughts, the mind, the behavior. Singx Lingh, Baulo gorngv taux naaic Singx Lingh nyei mv deix naaiv oc, bun daaih nyei naaic mangc mv buatc, mv baac ninh gorngv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyei, mbuo hnyouv hnamv nyei sic, mbuo zoux nyei eix leiz. Things that are unseen that stems from the person's heart. Naaiv nyungc naaiv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. So mbuo mangc gaax oc, Baulo ninh gorngv maaih nduoh nyungc oc. The first one is love, or in Greek is agape. Hnamv. Mbuo mienh waac naaic hnamv naaic da'gorngv hnamv yietc nyungc. Mv baac nyungc agape hnamv naaiv ganh nyungc nyei. This kind of love is what our Heavenly Father has shown us. See, when He came down to earth and took on human form and died on the cross for us, that is agape love. Tin-Hungh ninh njiec tin-dorngh daaih yiem naaiv baamh gen benx mienh. Ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov nyungc ga'naaiv hnamv aqv. See, I have heard of mothers giving up their liver to save their daughter. Yie haiz jiex nyei. Maa bun ninh mbuo nyei haan oc, liver naaiv haan hnangv, bun ninh mbuo nyei sieqv, weic ninh mbuo nyei sieqv qiemx zuqc, ninh mbuo sieqv mv maaih nor oix zuqc daic. And I've heard daughters giving their kidneys to their fathers. Kidney hnangv nor gorngv? Nyutc zeiv, okay, meih mbuo hiuv nyei, laengz zingh. Yie haiz ninh mbuo nyei sieqv oc, gu'nguaaz bun ninh mbuo nyei nyutc zeiv bun ninh mbuo nyei die, so ninh mbuo nyei die haih nangh. And vice versa, meih mbuo yaac haiz jiex nyei. But are you willing to give your life for a stranger? Meih laengz daic nyei fai bun mienh meih maiv hiuv nyei janx? Meih laengz zoux nyei fai? See, this is our God for us. In Romans 5:8, it says, "But God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us." Naaiv nyungc hnamv naaic, hnangv Tin-Hungh gorngv njaaux mbuo nor oc, ninh zoux oc. Yiem Lomaa 5 zaang 8 ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. This is that kind of love. It's not the kind of love that we think of when we think of our husband or our wives. It's a sacrificial love. It's unconditional. See, we're thinking of others before ourselves. Naaiv nyungc hnamv naaiv, mbuo mv zeiz hnamv taux mbuo ganh aqv. Mbuo hnamv taux dieh dauh, hnamv taux bun ninh mbuo longx. Mv zeiz hnangv mbuo hnamv sieqv fai hnamv dorn, hnamv nqox hnamv auv. Naaiv nyungc ganh nyungc hnamv. Da'nyeic, the second is joy, njien-youh. The njien-youh, a deep abiding gladness, the definition, a deep abiding gladness and delight that is not dependent on circumstances. Naaiv nyungc njien-youh naaiv mv zeiz qiemx zuqc ganh nyungc daaih zoux bun mbuo njien-youh nyei. See, in Romans chapter 14, verse 17, it says, "The kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit." Weic zuqc mienh nyanc nyei hopv nyei maiv zeiz bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Singx Lingh bun mienh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, duqv baengh orn yaac duqv njien-youh. Dongh naaiv bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. So mv zeiz bun mbuo nyanc hopv nyei lui-houx fai, mv baac mbuo maaih njien-youh nyei aqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz jeiv nyei waac, ninh zoux kuv sic bun mbuo, mbuo cingx daaih maaih njien-youh. It's a joy that we experience knowing and having the hope in Christ, that He keeps His promises for us. It's a joy that we get from God. Next, the third thing is peace, baengh orn. The definition of peace is an inner tranquility, security, and assurance that stems from reconciliation with God. It's a harmony with other, calmness amidst external conflict. Ninh nyei eix leiz baengh orn naaic, gorngv se hnangv mbuo maaih baengh orn naaic, mv zeiz hnangv mbuo ga'qiex beqv fai. Mbuo maaih baengh orn naaic, caux dieh dauh yaac haih duqv caux duqv horpc hnyouv. See, it says in Philippians, it says, "Peace of God which transcends all understanding." Ninh nyei baengh orn naaic mbuo baamh mienh maiv haih hiuv, maiv mengh baeqc. See, in John, it says that Jesus says, "Peace I leave with you, my peace I give to you. It surpasses all understanding. And do not let your hearts be troubled, and do not be afraid." maiv zuqc gamh nziex nyei baengh orn. See, I remember recently when my son was riding his bike, and then he fell in front of me. Yie jangx zuqc nyei dorn-faix ninh geh jienv รถถีบ, ninh yiem wuov ndaangc geh jienv รถถีบ, ninh ndorpc, ninh ndongx jienv เฮลเม็ด nyei lorqc, mv baac ninh ndorpc naaic hmien njiec ndaangc, mborqv zuqc ga'ndiev ndau. So he was riding a bike, he has his helmet on, but he fell on the ground, face first. The helmet didn't protect his face. I was scared. Yie gamh nziex norm ziangh hoc. Nyei auv ninh gorngv se ninh buatc nyei hmien, nyei hmien baeqc nzengc nor. Weic haaix diuc? Why did I turn white? When I saw my son, he got up and he stood there. Ninh jiez sin daaih sou jienv wuov hnangv. Ninh huin jienv wuov bung nyei, yie mangc mv buatc. Mv baac yiem ninh nyei zaux mbu'ndongx qangx naaic, yie buatc nziaamv siqv nyei, ndiepv-ndiepv nyei qaqv nziex, haeqv gau yie. He fell and all I saw was blood dripping down in between his legs. Camv gau yie maiv doic gau, ih zanc yie jangx taux yie zungv haiz sin zinx aqv. Okay. I did not have peace at that time. I was panicking. Norm ziangh hoc naaic yie mv maaih baengh orn aqv. Yie gamh nziex gau. Zien nyei, mbuo zuqc jangx Tin-Hungh. Yie tiux mingh taux ninh mingh daaih, yie qam jienv ninh, yie hopv ninh, naaiv ninh yiem wuov mbu'ndongx wuov luoqc jauv. Yie hopv ninh daaih zueiz jienv nqa'haav, daaih yie daux gaux. Yie daux gaux. I prayed. I grabbed my son, took him off to the side, and I prayed. I said, God, please do not let him hurt. Do not let him be afraid. Yie gamh nziex dieh hnoi ninh gamh nziex maiv doic geh รถถีบ aqv. Ninh mv duqv njien-youh aqv, ninh mv duqv baengh orn. Yie buatc ninh nyei nyaah naaic, yie mangc ninh nzuih, ninh nyei nyaah naaic huin jienv nqa'haav nqaang aqv. Yie gamh nziex gau ninh nyei nyaah naaic dieh hnoi maiv haih cuotv oc. Naaiv ninh nyei gu'nguaaz nyei nyaah lorqc, baby teeth. Yie gamh nziex gau oc. Yie gorngv daux gaux Tin-Hungh aac, ninh nyei zien nyaah wuov deix maiv dungx bun ninh waaic. Dongh yie haiz Tin-Hungh gorngv oc. I heard Jesus, I heard God's voice. He said, It's his baby teeth. Don't worry about it. He's young. Ninh lunx nyei. Ninh maaih qaqv nyei. Dieh hnoi ninh aengx geh รถถีบ nyei. Yie hnangv naaiv jangx oc, zien nyei. Nyei dorn-faix naaic ninh haaix zanc yietc tiux oc. Yie hiuv duqv nyei. Yie gorngv se zien nyei Tin-Hungh aqv. Meih gorngv zuqc nyei. Dongh yie aengx maaih baengh orn daaih. And then the peace of God came over me after I prayed. Right? So how do you react in your time of crisis? Meih mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc meih mbuo hnangv haaix nor zoux? Meih mbuo maaih baengh orn nyei fai? Meih mbuo sienx kaux Yesu nyei fai? Sienx kaux Tin-Hungh nyei fai? Meih mbuo maaih baengh orn nyei fai? Mv zeiz hnangv naaic hnangv, mv baac meih mbuo caux dieh dauh maaih baengh orn nyei fai? Da'feix oc, the fourth thing, patience, maaih noic. Definition of patience, long suffering or long temper. It is the ability to endure hardship, delay or provocation from people without retaliation, delay anger, not giving up hope. Noic naaic, maaih noic naaic, meih mbuo diev duqv nyei fai? Meih mbuo ga'qiex beqv fai? Meih mbuo ga'qiex mv beqv? Meih mbuo haih diev duqv mun, diev duqv lauh nyei fai? Meih mbuo haih kaux Yesu nyei fai, maiv bungx guangc fai? See, in Colossians 3, chapter 3, verses 13, it says, encourages us, right? Bear with each other and forgive one another. Ko^lo^si naaiv ninh gorngv oc, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. So what is patient? What kind of patience are we talking about here? Meih maaih noic nyei fai? Yie hiuv duqv meih mbuo dauh dauh yiem naaiv maaih deix maaih gu'nguaaz nyei oc, dorh jiex fu'jueiv nyei. Hnangv nor meih mbuo hiuv nyei, oix zuqc longc noic naaic. See, when I do homework with my kids, my sons, sometimes they struggle with the homework. They don't understand it. Do I struggle with them? Do I endure the pain with them? Meih mbuo buatc meih mbuo fu'jueiv aqc duqv mengh baeqc haaix nyungc fai? Meih mbuo caux ninh mbuo diev kouv duqv nyei fai? Fai ninh mbuo zoux maiv benx nyei sic, if they misbehave, do you have patience to deal with them? Naaiv fu'jueiv naaic caux mbuo, zuqc caux mbuo lauh nyei hlo, meih mbuo hiuv nyei, meih mbuo dorh jiex fu'jueiv nyei. Meih mbuo zuqc longc noic dorh taux ninh mbuo hlo. Zuqc longc noic diev, mv maaih ga'qiex beqv, zuqc nyaangc. Qiex jiez mv baac zuqc nyaangc jienv. But do you forgive those who have wronged you? Meih guangc laanh nyei zuiz nyei fai? Mienh zoux dorngc bun meih, meih guangc duqv ninh mbuo zuiz fai? Meih diev duqv nyei fai nor? Da'hmz, kindness, number five. Hnyouv korv-lienh mienh. The definition for kindness is a tender disposition that actively expresses goodness and compassion towards others, even those who are considered undeserving. Hnyouv korv-lienh mienh naaic, meih zanc-zanc zoux nyei fai? Korv-lienh mienh nyei fai? Tengx mienh nyei fai? Meih zanc-zanc zoux jienv nyei fai? Active. It's active. You do this. Participate in it all the time. Do you participate in this goodness? Meih zanc-zanc zoux nyei fai? See, Ephesians, it says in chapter 4, verse 32, commands believer like us, be kind and tender-hearted to one another, forgiving one another, as God in Christ forgave you. E^fe Sou gorngv oc, daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh. Laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. So do you actively forgive others who wrong you? Do you show compassion to those who don't deserve compassion? Mienh zungv dorngc zuiz bun meih mi'aqv mv baac duqv fai ninh mbuo douh naanc nyei ziangh hoc meih mbuo laengz tengx ninh mbuo nyei fai? Meih mbuo korv-lienh ninh mbuo nyei fai? Da'luoqc, goodness, zoux longx. The definition of goodness is moral excellence and virtue, and uprightness of heart and life that manifests in zealous activity to do what is right and beneficial for others. Zoux longx naaic, mbuo zoux longx daaih haih tengx liepc mienh, liepc mienh faaux. So it's a goodness that brings people up. In Romans chapter 15:14, it says, we as believers are full of goodness and knowledge to instruct one another. Lomaa gorngv oc, zuangx gorx-youz aac, yie hiuv dingc meih mbuo za'gengh longx haic, aengx maaih nyungc-nyungc wuonh zaangh. Laanh yaac haih njaaux laanh. Wuonh zaangh, sorry. Laanh yaac haih njaaux laanh nor. So do you bring others up with you? Meih zoux longx bun mienh nyei fai? Haih tengx duqv mienh fai? Naaiv naaic, yietc zungv naaic yiem hnyouv cuotv daaih oc. Number 7, faithfulness. Maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Faithfulness is loyalty, reliability, and trustworthiness. A constant adherence to one's commitment or word, reflecting God's own trustworthy nature. Naaiv naaic meih sienx kaux mienh nyei fai? Meih sienx kaux Tin-Hungh nyei fai? Are you able to trust and put your trust in others? What about yourself? When you make a promise, can you trust yourself to fulfill those promises? Meih ganh laengz nyei waac meih ganh haih sienx meih ganh gorngv nyei fai? See, in Hebrew it says that this virtue is an assurance through faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. So even if you don't have a bill of order, do you trust that you're gonna get your food when you go out and order food? Right? Sometimes we don't see these things, but we have trust. You know, you don't see God every day, but you trust that He's there for you. He lives inside you. He resides with you. Because we know that God keeps His promises. Do you remain faithful to others just like you remain faithful to God? Meih haih sienx kaux dieh dauh mienh nyei fai? So, faithfulness, maaih sienx fim, ziepc zuoqv nyei hnyouv. Number 8, gentleness, zoux hnyouv suonc. Gentleness is controlled strength, power or authority held in check and used with humility and thoughtfulness. So, naaiv zoux hnyouv suonc naaic hnangv mbuo hiuv duqv mbuo maaih qaqv nyei, it doesn't matter with strength or strong physical strength, mbuo nyei sin-sei nyei qaqv fai mbuo gorngv hnangv mbuo zoux hlo nyei mienh maaih qaqv, maaih mienh muangx mbuo. Mv baac mbuo longc hnyouv suonc, gentleness, mbuo hiuv duqv mbuo haih zoux waaic bun ninh mbuo nyei mv baac mbuo laengz jienv maiv zoux. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih qaqv haih zoux mun ninh mbuo mv baac mbuo maiv laengz jienv maiv zoux. It's the strength, the authority we have. We know that we have authority over others or power over others, but we choose not to. There was a judge that used to be on Facebook. Forgot his name, but there's people that come to him that has caused a crime. And yet he listens to their story, their background. Maaih deix mienh dorngc zuiz mingh duqv ticket fai ninh mbuo mingh taux wuov dauh judge oc. Wuov dauh judge ninh mv zeiz gorngv, O, meih dorngc zuiz mi'aqv. Hnangv nor yie zuqc dorh meih wuonx loh fai meih zuqc jaauv naaiv ticket. Ninh muangx ndaangc wuov janx gorngv nyei waac. They say, I was running late. My babysitters were going to leave and I need to get home. That's why I was driving fast and nobody else takes care of the child for me. I work five jobs and I have to go home to my kid. Nobody's helping me. So this judge says, Okay, I hear you. How about this? Go home, take care of your kids. We'll take care of the ticket for you. Just be safe on the road next time. Ninh maaih suonc hnyouv. Wuov dauh mienh dorngc zuiz mi'aqv, horpc zuqc bun ticket, horpc zuqc bun ninh jaauv fai wuonx loh. Mv baac ninh gorngv se meih maaih naaiv nyungc camv nyungc nyei, hiuv nyei, mengh baeqc nyei. Niouv lutv niouv longx, nzuonx mingh dorh longx meih fu'jueiv. Hnyouv suonc. So we know we don't deserve God's grace. We deserve punishment for our sins. Mbuo horpc zuqc dingc zuiz, mv baac Tin-Hungh ninh maaih hnyouv suonc, maiv bun mbuo zuqc dingc zuiz. So do you show the same gentleness to others? Meih haih bun hnyouv suonc bun diuc dauh nyei fai? Your coworkers, your parents, your children. Meih haih hnyouv suonc nyei fai bun meih nyei domh mienh, dorn-jueiv, meih nyei zoux gong janx fai? And the last one, number 9, self-control. Haih gunv duqv ganh. Self-control is the ability to master one's own desires, impulses, and passions, bringing them under the guidance of the Holy Spirit. Naaiv se meih ganh haih gunv duqv meih ganh nyei fai? Haih hanc duqv meih ganh nyei fai? Hatc. Hatc. Okay. So, can you control yourself? Tidatc 2 zaang 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv, ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv ganh, zoux baengh fim nyei yaac ganh longc Tin-Hungh. See, it teaches us that we need to live with self-control. In Titus it says, live in self-control, upright and godly lives in the present age. See, you know, today, nowadays, in our current culture, there are so many things that distract us, that pulls us away from God. Maaih camv nyungc nyei, ih jaax naaiv maaih camv nyungc nyei haih goiv mbuo nyei hnyouv, maiv ei Tin-Hungh. See, we have an abundance of things. We have abundance of technology, food, TV. Haaix nyungc yaac maaih camv nyungc nyei haih goiv mbuo nyei hnyouv maiv muangx Tin-Hungh. Nyanc hopv maaih camv, phone, maaih TV. Everything is within arm's reach. Haaix nyungc yaac mbuo zorqv duqv nyei, mbuo longc aqv yiem wuov. Mbuo nyei phone, social media, YouTube, TikTok, whatever it is, it can distract you. So, if we don't have self-control, especially on Facebook, scroll, jangx muonz nyei, lauh lungh njang aqv. See, I've been in there. I've been doing that before too. The distraction is there. Mbuo maiv gunv mbuo ganh nor, yietc muonz nyei lungh njang mbuo mangc jienv mingh naaic daaih maiv dingh aqv. Do you have self-control? See? When we aim to be holy, right, we let the Holy Spirit lead. We are free from the law, free from flesh, no longer indulge in the flesh. And instead, we love one another and serve one another. So mbuo zoux cing-nzengc nor, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo yaac maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc nyei leiz yaac ndutv nzengc mi'aqv. Mbuo hnamv laanh, mbuo yaac tengx laanh. If we remain holy, we start to let the Holy Spirit bear its fruit. Mbuo zoux cing-nzengc mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo cingx daaih duqv buatc Singx Lingh nyei biouv hiaangx jienv mingh. Singx Lingh bun mbuo naaic maaih baengh orn. Ninh bun mbuo mienh maaih njien-youh, maaih hnamv mienh, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Mbuo zuqc gan Singx Lingh, zuqc ei Singx Lingh cingx daaih haih ziangh biouv. See, Jesus says in John 15:4-5, it says, "Remain in me, as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing." Deix Baulo gorngv nyei naaic mv gauh ganh nyungc naaiv Yesu gorngv nyei. Yesu gorngv ndaangc mi'aqv, yiem Yo^han naaiv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei nquaah maiv ziangh hmei maac. Nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. So this is what Jesus taught, even before Paul speak. Naaiv Yesu njaaux nyei eix leiz. We must be a part of the vine to bear fruit. The Spirit must be a part of your life to bear fruit. Mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo, dorh mbuo. Mbuo yaac zuqc ei Singx Lingh cingx daaih haih ziangh biouv. It is giving your heart to God, saying, "Here, you have my life. Lead me." Hnangv naaiv mbuo, yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc gorngv, Naaiv Ziouv aac, yie nyei maengc se yiem meih nyei buoz. Tov meih dorh yie. See, outwardly, we cannot do anything of our own. Cuotv liuz Tin-Hungh, Singx Lingh, Yesu zoux nyei sic, mbuo ganh maiv haih zoux duqv hingh zorc mbuo ganh. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac cingx daaih haih duqv ninh bieqc mbuo nyei hnyouv tengx mbuo. It's by being obedient to God that we can receive Him in our hearts. See, because God cares about our heart, what's inside our heart. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Ninh se oix mangc gaax mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, ninh oix bun mbuo longx. At the end of the chapter, Paul says in verse 24 to 26, "Those who belong to Christ Jesus has crucified the flesh with the passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Let us not become conceited, provoking, and envying each other." Baulo gorngv aqv, nqa'haav laai naaiv ninh gorngv za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei, yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv, ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Maiv dungx taaih ganh hlo, laanh cuoqv laanh, laanh hanc laanh. So Baulo gorngv oc, ninh oix mbuo jangx taux, da'yietv, Yesu daic ding ziepc nzaangc jaax njoux mbuo, leiz-latc yaac maiv haih gunv mbuo. See, the first thing Paul reminds us of in the last three sentences is that Jesus fulfilled the law by being the sacrificial lamb for our sins. So we are no longer under the law. Number two, we live by the Spirit. He says, "Keep being obedient to the Spirit." So listen to His voice. Da'nyeic diuc ninh gorngv, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, mbuo zuqc haiz ninh nyei qiex. The third thing, he says, don't cause tension with others. Maiv dungx caux dieh dauh nzaeng. He says, bear the fruits of the Spirit. Maiv dungx caux ninh mbuo nzaeng. Ei naaiv nyungc zoux Singx Lingh bun daaih nyei. Even to those who are not deserving. Liemh mienh maiv puix duqv mbuo zoux longx bun mv baac mbuo zuqc zoux. Bun mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih bun meih nyei waac mbuo, yie mbuo. Yie mbuo tov Singx Lingh meih dorh yie mbuo, dorh yie. Yie mbuo yaac maiv oix yiem leiz-latc ga'ndiev. Yie mbuo yaac hiuv duqv meih njoux yie mbuo mi'aqv. Yie mbuo oix ziangh naaiv deix biouv, bun yie mbuo haih hnamv laanh, bun yie mbuo haih zoux longx bun laanh, korv-lienh laanh. Ziouv, yie mbuo tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo, dorh bun yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo yaac hiuv yie mbuo zoux meih nyei naamh nyouz, bun yie mbuo muangx waac, hoqc yaac hiuv. Laengz zingh Ziouv, dengv Yesu mbuox. Aamen.